Panie Komendancie Straży Marszałkowskiej, Wysoka Izbo, przy okazji procedowania tego projektu ustawy, który dotyczy Straży Marszałkowskiej, ja przyłączę się do podziękowań za Waszą codzienną służbę, którą pełnicie z profesjonalizmem, z odpowiedzialnością i z takim oddaniem. To dzięki Waszej czujności, dzięki Waszemu zaangażowaniu Sejm funkcjonuje w atmosferze przede wszystkim bezpieczeństwa, które teraz wymieniamy przez wszystkie przypadki, ale też porządku, a posłowie, pracownicy i wszyscy goście mogą czuć się chronieni. Wasza praca, Panie Komendancie, choć często jest niewidoczna dla opinii publicznej, jest fundamentem sprawnego działania jednej z najważniejszych instytucji państwa. Dziękuję za Waszą gotowość do reagowania w każdej sytuacji, za Waszą kulturę osobistą, za życzliwość wobec nas wszystkich i za przestrzeganie zasad, które umożliwiają spokojny przebieg obrad i pracy całego Parlamentu.